yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zanc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Zorqv yie mbuo mienh muoz-doic oc, ih hnoi se benx zuqc naaiv nyei leiz-baaix hnoi, za'gengh haiz a'hneiv haic mbuo duqv yiem naaiv dienx taaih buangh doic oc. Mienh muoz-doic mbuo se yiem longx nyei fai? Ih hnoi se leiz-baaix hnoi mbuo lomh nzoih sienx Ziouv nyei mienh mbuo mbenc jienv mingh zoux leiz-baaix, mingh baaux nzung, mingh muangx leiz. Ih hnoi mbuo yiem naaiv dienx taaih yaac mbuo maaih Tin-Hungh nyei waac fai Tin-Hungh nyei doz, dongh haih njaaux taux mbuo nyei maengc, mbuo yiem laamz nyei maengc mbuo hnangv deix nor zoux haih horpc Ziouv nyei hnyouv weic mbuo hoqc nyei jauv gunv zoux gunv haih, gunv zoux gunv zuangv jienv Ziouv mingh wuov orqc. Ih hnoi zunh doz nyei mienh se doix zuqc naaiv Nyutc Sinx fin-saeng oc. Mbuo lomh nzoih muangx ninh gorngv nyei leiz. Da'yietv joux waac naaic oc, gapv-jaaix yiem jiu-baang fai bun taux jiu-baang mienh maaih haaix nyungc eix leiz. Da'nyeic joux waac naaic, tengx mbuo bieqc hnyouv taux se mbuo qiemx zuqc maaih gapv-jaaix yiem buoqc zaangc nyei dorngx nyei fai? Da'faam joux waac-corngh fai waac naaic se weic haaix diuc mbuo benx juangc sienx fim caux juangc jiu-baang nyei mienh qiemx zuqc maaih gapv-jaaix? Se gorngv maaih Janx zorpc jienv mbuo nor se, m'nziex oix zuqc maaih deix gapv-jaaix weic Janx nyei buoqc zaangc fai Janx nyei douz zong, ninh mbuo nyei leiz-fingx caux mbuo nyei mv doix. Hnangv naaic mbuo ganh mienh caux mienh hnangv ni, mbuo yaac oix zuqc maaih ndau wuov nyei gapv-jaaix nyei fai? Benx waac naaic bun mbuo mbenc jienv hnyouv ndaangc oc. Yie hnamv daaih maaih deix mienh hnamv taux nyei, zoux haaix nyungc dorh ndau wuov gapv-jaaix nyei hoc dauh daaih gorngv. Mbuo mangc deix Ging-Sou duqv mbuox mbuo taux ndau wuov jiu-baang nyei eix leiz fai jiu-baang nyei fangx zeiv. Tengx mbuo bieqc hnyouv taux naaic. Yie dorh mbuo mangc yietc kang se yiem Gong-Zoh da'nyeic zaang 44 mingh taux 47. Ging-Sou gorngv, sienx Yesu nyei mienh gapv zunv yiem, maaih haaix nyungc ninh mbuo juangc jienv longc. Ninh mbuo yaac maaic ninh mbuo nyei lingh ndeic jaa-dingh ga'naaiv, zorqv wuov deix nyaanh ziux gorqv-mienh qiemx longc nyei bun nqoi longc. 46. Ninh mbuo hnoi-hnoi gapv zunv yiem zaangc Tin-Hungh nyei biauv, yaac yiem ninh mbuo nyei biauv maeqv njuov. Yiem wuov ninh mbuo juangc nyanc juangc hopv, lomh nzoih a'hneiv, longc nzengc hnyouv zoux, yaac ceng Tin-Hungh. Gorngv taux jiu-baang nyei gapv-jaaix, sienx fim, jiu-baang norm-norm jiu-baang maaih gapv-jaaix. Jiu-baang se mbenc daaih bun zuiz-mienh hoqc hiuv taux Tin-Hungh nyei hnamv, hoqc hiuv taux Tin-Hungh nyei njoux en caux Tin-Hungh nyei zien leiz. Jiu-baang se mbenc daaih bun zuiz-mienh. Hnangv naaic, dauh dauh meih funx gorngv meih benx zuiz-mienh bieqc duqv. Mbuo nyei jiu-baang naaiv mbuo ndau wuov maiv simv haaix dauh, mbuo maiv nqenx haaix dauh, mbuo mv nqemh haaix dauh. Dauh dauh mbuo baamh mienh benx zuiz-mienh nzengc. Mbuo haih bieqc daaih juangc jienv hoqc hiuv taux Tin-Hungh nyei hnamv, hoqc hiuv taux Tin-Hungh nyei njoux en, liuz hoqc hiuv taux Tin-Hungh nyei zien leiz. Weic zuqc Tin-Hungh nyei hnamv tengx mbuo haih ndau wuov gapv doic benx yietc guanh mienh. Tin-Hungh nyei njoux en guangc mbuo nyei zuiz bun mbuo maaih maengc mingh duqv taux tin-dorngh caux Tin-Hungh yiem. Tin-Hungh nyei zien leiz dorh mbuo yangh mbuo nyei ziangh maengc yiem norm seix zaangc. Maaih norm baav jiu-baang maaih leiz jienv gau, ninh mbuo nyei gapv-jaaix naaic jienv gau. Meih oix benx jiu-baang mienh, meih oix zuqc ei ninh mbuo nyei leiz hoqc, hoqc dorng hoqc ziangx nzengc, njiec jienv mbuox laengz jienv, liuz mbuo cingx daaih zipv meih benx jiu-baang mienh. Naaiv benx jiu-baang nyei gapv-jaaix. Mbuo mienh nyei jiu-baang nor maaih gapv-jaaix taux gapv huon. Mbuo maaih gapv-jaaix yiem gapv huon. Mbuo maaih gapv-jaaix yiem biopv sei. Mv zeiz ndau wuov dauh dauh mienh ndau wuov nyei taux guei seix nyei ziangh hoc duqv jiu-baang tengx. Se gorngv jiu-baang funx gorngv ninh mbuo mv za'gengh benx buonc jiu-baang nyei mienh, ninh mbuo liemh zungv mv tengx biopv sei. Aeqv, gapv huon nyei jauv yaac fih hnangv nyei. Naaiv yie gorngv taux ndau wuov nyei pou-tong oc. Pou-tong jiu-baang maaih deix ninh mbuo maaih gapv-jaaix yiem gapv huon, maaih deix maaih gapv-jaaix yiem biopv sei, maaih deix maaih gapv-jaaix yiem fongc horc siang-gu'nguaaz. Liuz ninh mbuo maaih gapv-jaaix yiem jiex wuom nyei leiz. Norm baav jiu-baang mbuo hiuv nyei, ninh mbuo jiex wuom nyei leiz naaic, fu'jueiv lunx nyei yaac tengx ninh mbuo jiex wuom nyei leiz. Da'faanh domh mienh gorngv a'hneiv, ndau wuov caux jienv domh mienh jiex nor, ninh mbuo dorh domh mienh jiex liuz, fu'jueiv faix nyei yaac dorh caux jienv jiex wuom nyei leiz. Naaiv benx norm baav jiu-baang nyei leiz. Maaih deix ndau wuov nyei nyungc baav leiz se nyanc singx hnaangx. Mv zeiz norm-norm jiu-baang mbuo mingh taux mingh buangh zuqc mienh nyanc singx hnaangx, ninh mbuo bun mbuo caux ninh mbuo nyanc. Maaih deix naaic maiv haih, oix zuqc ei ninh mbuo nyei yietc nyeic. Maaih deix jiu-baang nyei gapv-jaaix se benx hatc zuiz fai zorqv zuiz nyei yietc nyeic. Weic zuqc jiu-baang mienh camv daaih ndongc haaix mbuo zungv maaih dorngx dorngc. Aengx taux mbuo zoux dorngc nyei ziangh hoc, hnangv haaix nor zorqv zuiz, liuz hnangv haaix nor dingc zuiz, hnangv haaix nor ndau wuov nyei zoux bun zuiz nyei jauv maiv hiaangx yiem jiu-baang gu'nyuoz. Naaiv norm-norm jiu-baang zungv oix zuqc maaih mv deix gapv-jaaix. Jangx wuov deix se benx hlo nyei oc, jiex mingh benx ndau wuov mbenc gong, benx ndau wuov liuc leiz jiu-baang gu'nyuoz nyei gong. Maaih deix haih benx ndau wuov nyei lorz, maaih gapv-jaaix caux lorz caux cingv gong-mienh. Mbuo nyei jiu-baang ndau wuov mbuo mv gaengh hiaangx taux gorngv mbuo oix zuqc cingv gong-mienh. Maaih norm baav janx nyei jiu-baang naaic ninh mbuo cingv ziex yiemc ziex yiemc ziex yiemc gong-mienh. Ih zanc mbuo yaac mv maaih ndau wuov fin-saeng dongh wuov mbuo oix zuqc cingv benx nyaanh hlaax. Mv baac yietv maaih fin-saeng taux cingv benx nyaanh hlaax nor, mbuo yaac oix zuqc maaih gapv-jaaix bun mbuo nyei fin-saeng. Liuz fin-saeng yaac oix zuqc maaih gapv-jaaix bun ndau wuov jiu-baang, yiem zoux gong nyei jauv, yiem longc nyei ziangh hoc, dingh gong hitv gong, hungh morz mbaatv la'haaix mv deix naaic yietc zungv benx gapv-jaaix dongh oix zuqc gorngv taux. Se gorngv mbuo cingv mienh daaih taux mienh ndau wuov zoux dorngc nor, mbuo hnangv nor zorqv ninh mbuo cuotv gong. Naaiv yaac benx yietc nyungc gapv-jaaix dongh wuov oix zuqc dingc. Liuz aeqv, aengx maaih gapv-jaaix taux orn gong-mienh caux ziv sic mienh. Dauh dauh ziv sic mienh caux jiu-baang mienh gox benx orn daaih nyei mienh. Liuz aeqv, mbuo lorz jiu-baang mienh gox fai lorz ziv sic mienh naaic hnangv haaix nor lorz? Mv zeiz la'guaih mingh nuqv wuov dauh nuqv wuov dauh. Ninh maaih yietc nyeic nyei fin-saeng caux jiu-baang mienh gox juangc jienv caangh laangh mangc gaax, buatc haaix dauh nyei maengc puix duqv zoux haaix nyungc gong, puix duqv ndau wuov zipv haaix nyungc gong-mengh. Liuz aeqv, juangc jienv hnamv, juangc jienv caangh laangh, juangc jienv corngh. Ndau wuov nyei maaih deix mbuo hiuv, maaih deix mbuo mv hiuv. Yie mbuo caangh laangh gong nyei ziangh hoc, yie mbuo caangh laangh muonc nyei, mv dauh lov yie mbuo mangc gaax ninh nyanc hopv nyei jauv hnangv haaix nor, ninh caux ninh nyei hmuangv doic hnangv haaix nor, ndorm zinh nziouv hmuangx ndau wuov ninh nyei ziepc zuoqv hnyouv bun ninh nyei hmuangv doic, ziepc zuoqv hnyouv bun jiu-baang. Yiem zoux gong nyei jauv naaic ndaangc yie mbuo oix lorz yietc dauh mienh benx ziv sic mienh fai benx jiu-baang mienh gox, yie mbuo gengh juangc jienv daux gaux, juangc jienv samx mangc wuov dauh mienh nyei maengc ndo nyei. Dongh wuov maaih deix dauh baav hiuv, maaih deix mv hiuv nor, yie mbuo juangc jienv gorngv, ninh nyei maengc naaiv yie buatc ninh hnangv nor hnangv nor zoux, yiem nyungc qangx ninh hnangv nor hnangv nor zoux. Gorngv cuotv daaih yie mbuo jiu-baang mienh gox juangc jienv caangh laangh. Nyungc mbuo hnamv daaih mbuo haih zorc duqv benx longc nyei fai? Ninh maaih zingh nyeic nyei, ninh maaih banh zeic nyei, ninh maaih hnyouv nyei, ninh hiuv Ging-Sou nyei, ninh mau yiem mv deix dorngx. Hnangv naaic mbuo hnamv daaih mbuo haih zorc duqv ninh benx longc nyei fai? Se gorngv haih zorc duqv benx longc nor, mbuo caux ninh gorngv, gorngv liuz ninh laengz guangc, ninh laengz jamv, ninh laengz dingh mv deix jauv nor, mbuo aengx bun qangx ninh. Hnangv naaic, ndaangc lorz yietc dauh gong-mienh, ziv sic mienh fai jiu-baang mienh gox naaiv, yie mbuo gengh oix zuqc longc ziangh hoc daux gaux, oix zuqc longc ziangh hoc caangh laangh camv nyei. Yie mbuo mv zeiz la'guaih mingh nuqv dauh nuqv wuov dauh nyungc. Mbuo jiu-baang mienh duqv hiuv. Gorngv taux aengx gapv-jaaix maaih yiem cingv fin-saeng fai zorqv fin-saeng njiec. Maaih deix norm baav jiu-baang ninh mbuo maaih ziangx leiz hnangv haaix nor ndau wuov cingv fin-saeng, cingv daaih longc duqv 5 hnyangx fai 3 hnyangx hnangv, taux norm ziangh hoc fin-saeng daaih mbenc jienv mingh aqv. Longc ninh mbuox naaic hnangv, mv longc ninh gauh camv naaic. Dauh baav fin-saeng ninh mbuo yaac oix mbuo hnangv naaic hnangv. Yie mingh zoux fin-saeng yiem norm jiu-baang naaic, yie dingc ziangx nziex 5 hnyangx fai 3 hnyangx hnangv. Camv haic, Janx-Meigaa nyei fin-saeng naaic gauh camv naaic, ninh mbuo mv zoux lauh. Ninh mbuo dingc ziangx mbu'ziex hnyangx liuz, ninh mbuo aengx mingh ganh norm jiu-baang. Hnangv naaic ninh zungv maaih gapv-jaaix bun taux jiu-baang, yaac aengx maaih gapv-jaaix bun taux gong-mienh. Aengx maaih ndau wuov nyei gapv-jaaix taux liuc leiz jiu-baang nyei la'nyauv sic. Jiu-baang nyei la'nyauv sic naaic, se gorngv mbuo oix hiuv duqv muonc, mbuo gunv mangc ndau wuov jiu-baang nyei leiz. Mbuo jiu-baang maaih leiz liuc leiz taux la'nyauv nyei sic nyei, maaih yietv maaih nyeic hnangv haaix nor liuc leiz nyei. Gorngv mbuo oix hoqc hiuv, gunv mbuox yie mbuo, yie mbuo copy daaih bun mangc duqv hiuv nyei. Liuz aeqv, aengx maaih ndau wuov nyei gapv-jaaix taux liuc leiz zinh nyaanh. Liuc leiz zinh nyaanh nyei jauv, weic zuqc jiu-baang mienh maaih fongc horc, mbuo maaih fongc horc, mbuo yaac bun ziepc buonc baeqv. Tin-Hungh nyei nyaanh naaiv hnangv nor liuc leiz, jiu-baang mienh guaax hnyouv taux naaiv camv nyei. Maaih deix jiu-baang mienh mv fongc horc weic zuqc ninh mbuo mv bungx hnyouv taux ndau wuov nyei jiu-baang longc zinh nyaanh nyei jauv. Maaih deix ninh mbuo mv bieqc hnyouv. Maaih deix ninh mbuo bieqc hnyouv dorngc. Liuz aeqv, zinh nyaanh nyei jauv naaiv gorngv mv horpc nor, haih laanh zuqc mienh nyei sienx fim. Hnangv naaic mbuo yaac oix zuqc maaih gapv-jaaix yiem ndau wuov liuc leiz jiu-baang nyei zinh nyaanh. Yiem jiu-baang gu'nyuoz mbuo maaih camv nyungc nyei gapv-jaaix, mv baac yietc nyungc se benx gorqv-zeic nyei gapv-jaaix. Mbuo daaih naaiv juangc jienv buoqc zaangc Tin-Hungh, mbuo oix nyei jauv mv fih hnangv. Hungh hec nyei gorngv nor maah, yie mbuo jiu-baang mienh gox, mv zeiz nyungc-nyungc yie mbuo buatc fih hnangv nzengc. Maaih deix mv dauh buatc ganh nyungc diqv dien, wuov dauh buatc ganh nyungc diqv dien. Mv baac gorngv mingh gorngv daaih setv mueiz daaih, mangc gaax horpc Ging-Sou nyei fai, mangc gaax tengx duqv jiu-baang mienh nyei fai. Naaiv gauh longc jienv jiex bun yie mbuo jiu-baang mienh, mienh gox caangh laangh. Yie mbuo jiu-baang mienh gox caangh laangh nyei yiemc gong se da'yietv horpc Ging-Sou nyei fai, da'nyeic tengx duqv jiu-baang nyei fai, maaih lamh longc bun jiu-baang nyei fai. Mv deix i kang waac naaic naaiv jienv haic bun yie mbuo jiu-baang mienh gox. Maiv haih pien fai pioux Ging-Sou, liuz maiv haih zoux daaih hoic ndau wuov mbuo jiu-baang mienh. Weic zuqc jiu-baang mienh nyei sienx fim mv fih hnangv. Maaih deix wuonv deix, maaih deix hei deix. Liuz oix zuqc guaax hnyouv taux jiu-baang mienh. Hnangv naaic, yietc zungv mbuo gorqv-zeic maaih gorqv-zeic nyei mv fih hnangv nyei jauv, i hmuangv zungv mv fih hnangv. I hmuangv yietc meih oix nyungc, yie oix nyungc, daan hnyouv oix nyei jauv mv fih hnangv hnangv, zungv haih nzaeng jaax. I hmuangv gu'nyuoz yaac hnangv mbuo jiez gorn hoqc daaih wuov, i hmuangv gu'nyuoz zungv maaih gapv-jaaix nyei. Ndau wuov nyei gorqv-zeic maaih gorqv-zeic nyei oix. Yie mbuo i hmuangv fai yie mbuo hmuangv doic gu'nyuoz nor, yietc nyungc gapv-jaaix jienv haic bun yie m'sieqv dorn aeqv, caeng dangx. Caeng dangx naaic benx ninh nyei lungh ndiev, benx ninh nyei world. Ninh dingc daaih nyei gapv-jaaix naaic yie mbuo ei jienv wuov longc nor sung nyei, yaauc nyei. Maiv nyauv ninh, yaac mv nyauv yie mbuo. Mv baac daan caeng dangx mv norm lungh ndiev naaiv, yie mbuo dorngc zuqc ninh nyei gapv-jaaix nor, zoux ninh kouv. Zoux ninh kouv. Liuz aeqv, se gorngv ninh kouv nor, hmuangv doic maaih deix naaic mv nangc kuh yiem. Hnangv nor ndau wuov nyei maaih gapv-jaaix, laanh oix zuqc taaih laanh. Yiem jiu-baang yaac fih hnangv nyei, mbuo maaih gapv-jaaix bun doic, laanh taaih doic. Gorqv-zeic nyei gapv-jaaix tengx wuonv laanh mienh hiuv duqv taux ganh nyei gapv-jaaix yiem haaix, haaix nyungc haih zoux duqv fai haaix nyungc zoux maiv duqv, caux hmuangv doic nyei sienx fim, ziangh hoc caux qaqv. Naaiv yaac longc jienv bun mbuo i hmuangv, hmuangv doic mbuo juangc jienv benx ndau wuov nyei member yiem naaiv Mienh Evangelical Church. Mv baac i hmuangv nyei sienx fim mv fih hnangv. Fongc horc yietc nyungc fongc horc, nqox taux ziangh hoc fongc horc fiev check, auv gorngv naaiv camv haic. Fai auv taux ziangh hoc fiev check ndau wuov fongc horc, nqox gorngv camv haic. Fai taux ziangh hoc mingh buoqc zaangc Tin-Hungh, nqox fai auv bungx hnyouv bungx laangc yiem leiz-baaix dorngh gauh lauh deix, mbuo zoux baac leiz-baaix liuz, mbuo caux jiu-baang doic nziaauc nziaauc ziangx maanc daaih nzuonx. Maaih dauh mv kangv, maaih dauh beqv, zoux baac leiz-baaix hnangv nzuonx aqv oc, gaanv jienv cuotv aqv oc. Naaiv gorqv-zeic nyei gapv-jaaix mv fih hnangv hnangv, zoux bun i hmuangv nzaeng jaax. Maaih deix auv fai nqox oix mingh caux jienv jiu-baang wuov hoqc lengc jeiv nzung. Maaih deix nqox gorngv, yie maiv maaih deix ziangh hoc, mingh hoqc naaic guangc ziangh hoc lauh gau, yie maiv maaih deix ziangh hoc. Gorqv-zeic nyei gapv-jaaix, zorpc jienv i hmuangv nyei gapv-jaaix, aengx zorpc jienv camv dauh nyei gapv-jaaix, zoux bun mbuo maaih mv sung laamz nyei jauv. Aeqv, gorqv-zeic nyei gapv-jaaix yaac fih hnangv nyei. Maaih deix haih dingc duqv gorngv yie haih bun jiu-baang ziangh hoc ndongc haaix camv hnangv. Maaih deix ninh mbuo yiem biauv dingc ziangx, taux leiz-baaix hnoi haaix norm ziangh hoc yie cuotv jauv mingh taux leiz-baaix dorngh haaix norm ziangh hoc, liuz yie yiem taux haaix norm ziangh hoc hnangv. Yiem naaic mingh wuov deix naaic benx yie nyei gong, maaih gong zuov jienv yie nyei, maaih mienh zuov jienv yie nyei, yie maaih a'nziaauc doic zuov jienv yie nyei, mingh nyienz nyungc nyienz nyungc, zoux nyungc zoux nyungc, maaih gapv-jaaix zuov jienv mbuo. Nyungc-nyungc mbuo zoux nyei naaic maaih gapv-jaaix dingc bun mbuo nyei, mbuo ganh mv zieqv fai maaih deix mbuo mv ging hnyouv taux naaic hnangv. Juangc jiu-baang mienh maiv gunv hiuv doic ndongc haaix lauh, mbuo juangc gong zoux ndongc haaix camv, fai ndongc haaix zoux duqv longx bun doic, mbuo corc maaih qangx buangh zuqc la'nyauv nyei sic. Jiu-baang mienh yietc zei hiaangx mbuo haih buangh zuqc la'nyauv nyei sic yietc zei camv. Naaiv pou-tong, weic zuqc meih yaac zuiz-mienh, yie yaac zuiz-mienh. Meih yaac maaih meih ga'qiex, yie maaih nyei ga'qiex. Meih dorh yietc buix meih nyei ndo wuov ga'qiex daaih, yie nyiex yietc buix nyei ga'qiex daaih, mbuo juangc jienv koi nqoi daaih, dangh ninh daaih mbumh dangh cuotv mbui ziex nyungc mbeux ziex nyungc nyei. Mbuo baamh mienh, zuiz-mienh, Meih dorh meih nyei buonc, yie dorh nyei buonc daaih gapv jienv koi nqoi daaih, maaih nyungc baav daaih mv nangc kuh mangc aqv. Maaih nyungc baav daaih mv nangc ndo wuov kuh muangx aqv. Mv baac maiv gauh longc jienv jiex mbuo juangc jienv buoqc zaangc Tin-Hungh, mv gauh longc jienv jiex naaic. Mbuo mv fih hnangv nyei jauv maaih nyei, mv baac mbuo manc-manc haih zieqv, mbuo manc-manc haih zorc, mbuo manc-manc haih bun paaiv duqv nyei. Da'faanh muangx Tin-Hungh, da'faanh nyunc bun Ging-Sou nyei waac donv mbuo, njaaux mbuo, zorc mbuo, nyungc-nyungc sic paaiv duqv sung nzengc. Hnyouv ngaengc nyei mienh, maiv kangv bun mienh zorc, maiv kangv bun Ging-Sou zorc nyei mienh, naaic nyungc mienh njaaux mv benx longc hnangv. Dauh dauh mienh haih njaaux duqv benx longc nzengc, da'faanh mbuo nyunc duqv bun Ging-Sou njaaux. Mbuo buatc Baulo yietc dauh la'nyauv gau, Baulo cunv, Baulo doqc gau, gengh doqc haic ninh yietc dauh lov naaic doqc dingc aqv. Doqc bun haaix dauh? Doqc bun sienx Yesu nyei mienh. Zoux cunv haaix dauh? Zoux cunv bun sienx Yesu nyei mienh. Zuov taux ninh buangh Yesu liuz, Yesu tiuv ninh nyei hnyouv, tiuv doqc nyei hnyouv, cunv nyei hnyouv, maux nyei hnyouv, benx maaih lamh longc nyei daaih. Se gorngv mbuo mv kangv bun Tin-Hungh zorc mbuo nor, mv gunv mbuo ndongc haaix guai, ndongc haaix maaih banh zeic, ndongc haaix maaih zinh nyaanh camv, butv zoih ndongc haaix camv, maiv lamh longc bun Tin-Hungh. Se gorngv mbuo maiv lamh longc bun Tin-Hungh, mbuo yaac maiv lamh longc bun ganh dauh. Butv zoih mienh, mienh guai mienh, mienh benx mienh, mienh nzueic mienh, maaih banh zeic ndongc haaix longx, maaih zingh nyeic ndongc haaix longx, se gorngv Tin-Hungh mv haih longc mv duqv meih, meih maaih nyei naaic, maiv tengx duqv haaix dauh. Maaih nzunc baav aengx la'nyauv meih, aengx la'nyauv ganh dauh hnangv. Jiu-baang ninh yietv camv daaih nor, maaih camv nyungc benx cuotv dongh wuov mbuo mv hnamv taux, mv baac ninh haih benx duqv. Liuz aeqv, mbuo hoqc guangc bun doic hnangv yietc norm sin. Sin zaangc ninh maaih ziex nyungc gapv jienv. Mbuo hiuv duqv gorngv maaih ziex dauh zunh doz mienh ninh mbuo longc norm nyungc zeiv maaih guangc bun doic nyei jauv. Yietc norm nyungc zeiv se hnangv ndo wuov nyei mbiaauc jieqv buoz qiemx zuqc zaaix jieqv buoz. Mbiaauc jieqv buoz nanv jienv hlieqv-zueih qiemx zuqc zaaix jieqv buoz tengx nanv jienv ding, baav jienv ding. Mv baac funx jienv baqv longx nyei, dorng hlieqv-zueih mingh mborqv, maaih qangx yaac haih mborqv peux nyei. Mborqv peux mingh ninh mun dingc aqv. Mv baac zaaix jieqv buoz ninh gorngv, meih dueih yietc hlieqv-zueih yie yaac mv nzunc taux yie oc. Yie zorqv daaih aengx dueih yietc hlieqv-zueih meih fai? Mv zungv hnangv nor zoux. Mborqv zuqc mun mingh aqv, bungx guangc daaih piun tin piun deic, biomv tin biomv deic nyei. Jangx taux norm eix leiz, yietc biauv mienh maaih ziangh hoc, yietc norm jiu-baang maaih ziangh hoc mbuo haih mun doic. Mun liuz aqv, meih mv zorqv daaih aengx jaauv nzuonx bun yie. Hnangv ndo wuov nzuih ngaaz zuqc mbietc jamv siqv nzengc. Liuz mbietc gorngv, nzunc naaiv yie zorqv hlopv bieqc hnangv gu'nyuoz mingh, yie maiv tengx meih zoux yietc nyungc gong. Meih zorqv ga'naaiv dapv jienv gu'nyuoz mingh, meih gunv njiuc yie mv tengx meih naaic, meih noic mv duqv deix la'hnaangx njiec ndiev jaang. Naaiv mbietc yaac mv hnangv nor zoux. Zuov ninh longx daaih ninh daaih aengx tengx zoux nyei gong, aengx hloiv hnaangx, hloiv hnaangx njiec ndiev, aengx bungx ndo wuov nyei, ndo wuov wuom-nzuih cuotv daaih zoux bun lai-hnaangx ndo wuov cueix, bun lai-hnaangx ndo wuov nyei mbuo hungh hec nyei nyanc, nyanc liuz haih njiec ndiev ga'sie mingh haih morc muonc hungh hec. Naaiv mbietc ninh daaih mun nyei ziangh hoc ninh diev oix naaiv daic nyei, diev ziangx liuz ninh daaih aengx zoux jienv ninh nyei gong mingh. Jiu-baang mienh hnangv nor, maaih qangx mbuo ngaatc zuqc doic, maaih qangx mbuo nanv hietc zueih dueih zuqc buoz maeng nzengc. Meih yaac mv dueih yie da'nqaang, juangc jienv zorc zorc piun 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 longx daaih, aengx zoux jienv gong mingh aqv. Jiu-baang maaih norm eix leiz, maaih norm fiem-fingx. Jiu-baang hmuangv doic nyei gapv-jaaix. Jiu-baang mienh qiemx zuqc zipv caux tongx nimc hmuangv doic caux mbuo gorqv-zeic nyei gapv-jaaix. Zeiz nyei, yie mbuo ziex sic mienh, yie mbuo jiu-baang mienh gox nzunc baav yie mbuo caangh laangh nyei, nyungc baav gong yie mbuo mbenc duqv camv daaih bun jiu-baang nor, yie mbuo haiz la'nyauv zuqc jiu-baang nyei hmuangv doic nyei ziangh hoc. Beiv hnangv taux lengc jeiv nyei ziangh hoc, naaiv mbuo ndo wuov nyei lengc jeiv nyei qangx, laengz zingh zipv fai maaih ziex nyungc dongh wuov mbuo horpc zuqc bungx fong deix bun jiu-baang mienh haih gapv zunv doic caux ninh mbuo hmuangv doic wuov. Liuz yie mbuo jiex daaih wuov yie mbuo hoqc hnangv nor zoux. Mv baac ndo wuov nyei nyauv jiu-baang nyei gorqv-zeic nyei ziangh hoc caux hmuangv doic nyei ziangh hoc. Jiu-baang se maaih deix sienx fim ndo wuov ganh nyungc deix mv fih hnangv. Mbuo zueiz naaiv gu'nyuoz naaiv, mbuo nyei sienx fim caux yie nyei yaac mv fih hnangv, yie nyei caux mbuo nyei yaac mv fih hnangv, yie mbuo i hmuangv nyei sienx fim yaac mv fih hnangv nzengc nyungc-nyungc. Weic hnangv nor, ninh maiv fih hnangv nyei jauv zoux bun mbuo maaih dorngx cai, maaih dorngx fih nzaeng, maaih dorngx fih caengx. Mv baac ok nyei, ninh pou-tong nyei bun mbuo. Nyungc-nyungc meih oix nyei, yie caux meih oix fih hnangv nzengc. Nyungc-nyungc yie oix nyei, meih caux yie oix fih hnangv nzengc. Mv baac Tin-Hungh zeix mbuo daaih mv fih hnangv, weic mv fih hnangv nyei jauv maaih ganh nyungc mueiz, maaih ganh nyungc hoqc hiuv nyei jauv zorpc jienv daaih. Aeqv, dongh sienx fim henv wuov deix mbuo longc deix hnyouv daix sienx fim hei wuov deix. Zeiz nyei, maaih mienh sienx daaih lauh haic aqv. Sienx daaih duqv 20, 30 hnyangx aqv, mv baac buatc ninh mbuo sienx fim nyei gorn-ndoqv daaih dongh loz wuov daaih mv tiuv. Hnangv mbuo mienh waac gorngv nor, daaih dongh wuov norm, yietc liuz dongh wuov norm norqc guv long. Mv gunv ninh yietc liuz dongh wuov norm norqc guv long, mbuo yaac oix zuqc korv-lienh deix ninh, oix zuqc nzie deix ninh. Mbuo oix ninh zoux dongh wuov ninh mv haih zoux mv duqv nyei naaic, ninh daaih benx mv duqv aqv. Ninh zoux nyei, ninh hiuv nyei mbuoqc naaic, ninh daaih zoux mbuoqc naaic hnangv. Meih oix ninh zoux gauh camv naaic, doix meih nyei hnyouv, ninh maiv haih, ninh maiv hiuv liuz, ninh daaih zoux mv duqv aqv. Liuz mbuo bun deix en doic. Meih bun deix en yie, yie bun deix en meih. Leiz-baaix horqc gorngv taux yietc nyungc longc jienv bun taux yietc norm jiu-baang se leiz-baaix horqc. Ih zanc nor mbuo guon jienv leiz-baaix horqc weic baengc nyei jauv zoux bun mbuo mv haih ndo wuov bun horqc saeng gapv zunv yiem yietc norm qongx. Mv baac leiz-baaix horqc naaiv benx yietc norm jienv haic, caux ndo wuov sou-horngh, janx waac heuc curriculum, mbuo mienh se njaaux nyei sou-horngh naaiv yaac benx yietc norm jienv nyei. Maaih norm baav jiu-baang naaic ninh mbuo ndo wuov njaaux nyei mienh oix njaaux hnyouv sueih meih ganh nyei hnyouv njaaux. Maaih norm baav jiu-baang ninh mbuo maaih ziangx sou-horngh, mv norm hlaax, mv norm ndo wuov mv deix buo biei hlaax mbuo hoqc taux haaix nyungc, mv norm hnyangx mbuo hoqc taux haaix nyungc, maaih yietv maaih nyeic nyei. Mbuo jiu-baang maaih naaic yietc nyeic. Mbuo jiu-baang maaih yietc nyeic njaaux ndo wuov fu'jueiv. Mv norm hlaax mbuo hoqc taux haaix nyungc, wuov norm hlaax hoqc taux haaix nyungc, hnyangx yietv dorng aeqv, horqc saeng hoqc taux haaix nyungc. Ndo wuov mbuo jiu-baang maaih yietc nyeic nyei, mbuo jiu-baang maaih gapv-jaaix yiem naaic nyei. Liuz aeqv, yie mbuo lorz ndo wuov nyei fin-saeng oc, mbuox dangh jiu-baang mienh muoz duqv hiuv. Yie mbuo lorz fin-saeng, yie mbuo maaih waac naaic camv nyei. Yie mbuo naaic gaax, mv dauh mienh ninh za'gengh ndo wuov nyei maengc puix nyei fai? Ninh hiuv Ging-Sou nyei fai? Liuz ninh maaih hnyouv njaaux fu'jueiv nyei fai? Ninh maaih kuv nyungc zeiv nyei fai? Ninh maaih longx nyei jauv bun ndo wuov ninh njaaux nyei mienh zuotc nyei fai? Yie mbuo jiu-baang mienh gox, yie mbuo lorz yietc dauh ndo wuov njaaux sou nyei fin-saeng naaic, yie mbuo zuqc hnangv nor naaic, zuqc hnangv nor zimh. Zeiz nyei, mv gunv yie mbuo ndongc naaic zimh, mv baac yie mbuo piatv nyei lorqc. Dongh wuov maaih deix yie mbuo mangc mv buatc. Mbuo lorz duqv dauh baav mienh daaih njaaux jienv ndo wuov Sunday school liuz aeqv, ninh nyei maengc yaac haih tiuv, tiuv mingh cou deix fai muonc deix yaac maaih nyei. M'deix nor daaih mv haih samx mv duqv nzengc nyungc-nyungc aqv. Mv baac ndaangc yie mbuo haih duqv lorz yietc dauh ndo wuov Sunday school nyei fin-saeng, yie mbuo zungv oix zuqc zaah mangc wuov dauh mienh nyei maengc muonc deix nyei. Se gorngv ninh nyei maengc ba'laqc cou haic nor, yie mbuo yaac mv haih zipv. Liuz zipv daaih yie mbuo yaac mv haih longc mv duqv lauh. Jiex mingh da'nyeic nyungc, mbuo gorngv taux longc jienv se yiem liuc leiz zinh nyaanh. Jiu-baang oix zuqc maaih yietc nyeic yiem liuc leiz zinh nyaanh. Ging-Sou njaaux mbuo camv gau gorngv taux zinh nyaanh nyei jauv. Zinh nyaanh yiem seix zaangc zoux bun mienh maaih la'nyauv nyei sic camv jiex. Zinh nyaanh mv horpc yiem i hmuangv gu'nyuoz maaih fih nzaeng fih caengx. Zinh nyaanh maiv horpc yiem zoux gong, yiem gong-ziouv caux gong-mienh ninh maaih sic. Zinh nyaanh yiem jiu-baang gu'nyuoz ndo wuov nyei maiv horpc maaih sic. Zinh nyaanh gengh maaih qaqv hlo haic ndoh mbuo nyei hnyouv. Gorngv mbuo longc mv horpc, zoux mv horpc nor, ninh haih zoux cuotv la'nyauv nyei sic bun mbuo. Ging-Sou yiem mv deix Ging-Sou mbuox mbuo, maiv dungx bun zinh nyaanh zoux ziouv fai benx hlang benx limc ndoh mbuo nyei hnyouv. Se gorngv jiu-baang liepc daaih weic haih duqv zinh nyaanh camv, haih duqv kungx mauv jienv bun jiu-baang mienh fongc horc camv-camv nyei daaih aqv, mbuo siou jienv deix zinh nyaanh hnangv nor, naaic haih benx zuiz la'nyauv zuqc jiu-baang. Haaix norm jiu-baang mv maaih mienh ndo wuov fongc horc, wuov norm jiu-baang mau njiec, yaac jiu-baang nyei gong maiv haih liuc leiz mv ziangx, liuc leiz mv sung. Haaix dauh mienh, haaix norm hmuangv doic mv maaih fongc horc nyei maengc, mbuo mangc jienv norm hmuangv doic, mv gunv ninh benx ninh butv yiem ndo wuov ninh nyei biauv zong hmuangv doic, ninh nyei lingh wuonh maiv haih hlo, maiv haih henv. Mbuo haaix dauh mienh maiv maaih wuonv nyei fongc horc nyei hnyouv, mv maaih ziepc zuoqv nyei fongc horc, wuov dauh mienh zornc duqv ndongc haaix camv, dih hnoi ninh daaih ndo wuov ndortv, ndortv mv nzengc, mv baac ninh daaih ndo wuov zornc duqv ndongc haaix yaac mv haih siou nyungc, hnangv mbuo dorh jui saa mingh nyiex wuom nor. Weic zuqc yie ganh seix jiex, yie ganh seix jiex, zornc zinh nyaanh siepv hungh hec naaic yiem Meiv Guoqv deic-bung, yie mbuox mienh muoz, zornc zinh nyaanh siepv hungh hec yiem Meiv Guoqv deic-bung naaic gengh se hnangv janx waac gorngv nor benx longx haic nyei โอกาส, benx longx haic nyei opportunity. Se gorngv oix butv zoih, siepv oix butv zoih mbienc nor, oix zuqc daaih Meigaa deic-bung. Zoux longc dongh wuov mv zeiz ei Ging-Sou nyei hnyouv, mv zeiz ei Ging-Sou nyei eix, mv zeiz ei ndo wuov horpc nyei qangx nor, mbuo lorz zinh lorz nyaanh hungh hec yiem Meigaa deic-bung. Se gorngv yie oix benx millionaire, yie cuotv Tin-Hungh mingh, yie benx millionaire naaic, hungh hec nyei zoux haih benx millionaire siepv nyei. Mv baac yie mv oix, weic zuqc yie benx siepv, zuiz hiaangx yiem yie nyei maengc gauh camv. Setv mueiz daaih gauh hoic yie ndortv maengc gauh siepv, hoic yie kuonx hnyouv gauh camv, hoic yie nzauh gauh camv. Hnangv nor yie cingx daaih ginv maiv laengz butv zoih weic norm baamh gen. Mv zeiz nor, se gorngv za'gengh oix butv zoih weic norm baamh gen nor, maaih ziex nyungc haih zoux bun mbuo butv zoih siepv nyei. Naaiv yaac mv zeiz jiu-baang nyei mauv. Jiu-baang yaac mv zeiz mauv jienv gorngv oix duqv mienh fongc horc camv-camv nyei daaih mbuo benx yietc norm butv zoih haic nyei jiu-baang. Maiv zeiz. Jiu-baang liepc daaih weic ceix mienh nyei sienx fim, dorh mienh hnamv Tin-Hungh, dorh mienh hiuv Tin-Hungh, dorh mienh juangc jienv hlo yiem mbuo buoqc zaangc nyei jauv. Liuz aeqv, mbuo fongc horc nyei buonc naaiv benx yietc buonc mbuo nyei buoqc zaangc bun taux Tin-Hungh. Hnangv naaic jiu-baang ndo wuov nyei oix zuqc maaih yiem horpc liuc leiz zinh nyaanh nyei jauv. Liuz yaac oix zuqc goux Tin-Hungh ceix bun nyei fuqv. Jiu-baang longc nyei zinh nyaanh naaiv haaix zanc yietv maaih dorngx longc zinh nyaanh hlo, yie mbuo mv la'guaih haaix dauh ndo wuov dorh mingh longc, dingc daaih ziouc longc aqv. Oix zuqc caangh laangh camv nyei, corngh camv nyei, zaah mangc camv nyei cingx daaih dingc. Liuz mbuo jiu-baang mienh gunv bungx hnyouv jiv sic mienh zoux nyei gong. Liuz aeqv, longc duqv horpc Tin-Hungh ceix bun nyei zinh nyaanh. Jiu-baang mv zeiz ndo wuov zornc duqv zinh nyaanh daaih, jiu-baang mienh fongc horc daaih qaqv nanv jienv loh, juonh jienv mv kangv longc aqv loh. Hnangv nor Tin-Hungh yaac mv ceix fuqv. Haaix norm jiu-baang njapv Tin-Hungh nyei nyaanh, maiv longc ceix jiu-baang, maiv longc ceix ndo wuov haaix douh nyei gong, maiv longc ceix kuv fienx nyei gong, wuov norm jiu-baang maiv haih hiaangx. Norm baav jiu-baang naaic butv zoih gau benx gau, mv baac setv mueiz daaih hnangv nor ninh mbuo zinh nyaanh zoux bun ninh mbuo nzaeng jaax lunc mbaaix ziex norm, laaix zinh laaix nyaanh. Hnangv naaic mbuo yietc zungv jiv sic mienh yie mbuo yaac bieqc hnyouv taux gorngv Tin-Hungh nyei zinh nyaanh naaiv Tin-Hungh juix daaih bun yie mbuo. Mbuo nyei nyaanh yiem mbuo nyei lui-mbuoqc nyei ziangh hoc, yiem mbuo ga'baux ziangh hoc naaic benx mbuo nyei. Mbuo yietv zorqv cuotv daaih, mbuo yietv dapv bieqc naaic faang fai dapv bieqc naaic mbuoqc liuz, benx Tin-Hungh nyei mi'aqv. Benx Tin-Hungh nyei mi'aqv liuz, mv dungx mingh nzauh heix taux m'deix zinh m'deix nyaanh mingh taux haaix, hnangv haaix nor longc, aengx hnamv nzuonx, ndo yie bun duqv camv haic fai. Mv dungx hnamv taux m'deix, dongh yiem jienv mbuo nyei ga'baux, yiem jienv mbuo nyei lui-mbuoqc, yiem jienv mbuo nyei houx-mbuoqc naaic benx mbuo nyei. Dongh mbuo yietv zorqv cuotv yiem mbuo nyei sin zaangc mingh dapv bieqc mbuoqc, dapv bieqc faang wuov, benx Tin-Hungh nyei mi'aqv. Liuz bungx hnyouv Tin-Hungh dorh jiu-baang nyei mienh longc. Bungx hnyouv Tin-Hungh dorh mbuo fongc horc nyei buonc mingh longc yiem ninh nyei guoqv. Setv mueiz nyei waac, mbuo duqv juangc jienv ih ndorm mbuo hoqc taux jiu-baang nyei fangx zeiv. Mbuo hoqc taux jiu-baang nyei gapv-jaaix. Mbuo hoqc taux gorqv-zeic, mbuo gorngv cou-cou nor lorqc, mv gorngv muonc. Mbuo gorngv deix taux gorqv-zeic nyei gapv-jaaix. Liuz mbuo gorngv deix taux hmuangv doic nyei gapv-jaaix. Mbuo norm-norm hmuangv doic mbuo maaih mbuo nyei gapv-jaaix nyei. Liuz mbuo oix zuqc biux mengh mbuo nyei gapv-jaaix nyei. Jiu-baang yaac oix zuqc maaih buonc taaih. Mbuo jiu-baang se maaih ziex norm hmuangv doic gapv zunv, mbuo yaac oix taaih wuov buonc mienh nyei gapv-jaaix. Liuz mbuo yaac maaih taaih ginx bun taux leiz-baaix horqc nyei gapv-jaaix. Leiz-baaix horqc lorz ndo wuov gong-mienh, lorz fin-saeng, ndo wuov nyei yaac maaih mienh dimv taux naaic. Liuz wuov lorz sou-horngh la'haaix yaac maaih mienh dimv taux naaic. Hnangv naaic mbuo yaac maaih taaih ginx bun naaic, mbuo yaac aengx dingc zinh dingc nyaanh longc yiem naaic. Liuz aeqv, aengx maaih zinh nyaanh nyei gapv-jaaix. Setv mueiz naaiv mbuo gorngv taux zinh nyaanh nyei gapv-jaaix. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.